Kau diundang acara pemerintah, nah, acara baralek, dek pernah kau diundang urang dibayia urang? Indak, ang tanyo Mak Lepoh, ang tanyo Mak Lepoh pelantikan wali kota, eh, wali nagari di tampek, eh, wali kota yo, pelantikan wali kota di Bawan, ang caliak pelantik wali nagari sombong. Nah, buliah ang tanyo Mak Lepoh, di hari tu lah, ang pai, ang tanyo samo penyanyi Minang si, siapo, Bang? Edison, sia tu Edison, nak tantu den. Lah, ang tanyo di situ tu, lo, di Bawan tampeknyo, bara banyak fan den di situ tu. Ang caliak di situ den manggung kapalo apak ang. Edison tu siko tukang julu-julu tembak kan kau. Edison tu tukang julu-julu tembak kan. Ang makak ang tanyo Mak Lepoh, ang dakek jo Mak Lepoh. Kama Yuki Aren pelantikan wali nagari di situ tu, aden bintangnyo, aden bintangnyo di situ tu banyak fans den. Dan itu diakui, diakui di tawang. Bukan mangakui. Ang kalau lah redup lamiak, jan sok suhu gayang. Nah, tu, memang kenyataannyo sebelum kau berkecimpung di dunia seni Sumatera Barat, aden namo den lah di ateh. Tapi den ndak tahu jo ang doh. Dek waang acok mah tapping-tapping hitam. Ndak tahu den jo ang doh. Ang yang acok tapping-tapping Kau kudet dio, kau kudet dio, kau kudet dio. Kau ndak manyimak doh, Tio. Manggaleh. Memang den ndak tahu. Yo, yo, Mas, yo, Mas, siap, Mas. Masalahnyo mah, inyo tapping-tapping di tampek Yuki. Pengen tahu Ajo Lamiak, sia-sia Ajo Lamiak. Mako den follback dek ang mamfollow duluan. Sakik. Pelantikan wali nagari lah bangga. Iyo, nyo berarti. Tapi ang tanyo tadi, ang tanyo pernah ndak dari pejabat kecek ang. Weh, ang caliak di situ tu video den rami lamiak antah sia tu bayaran tah malo yang paling gadang ang pado den tu. Bas terus, Kak. Ya, nyo pelantikan wali nagari kayaknya. Dulu mah lamiak, dimasuang dulu di pangguang gadang tu ndak lamiak ah. Dibayia hargo sajuta, aden limo nak tagigik dek ang tu doh. Eh, juta bara di kau, kau ndak mungkin doh den spill siko doh. Ah, ndak mungkin ang dibayia, ndak lawak doh lamiak. Alah tahu kualitas ang mah. Yang lawak seniman Minang mah yang tahu den Mak Lepoh, Mak Pono, Edi Cotok. Edi Cotok. Setelah tu ndak lamo den kenal jo Panji Luye. Ajo Buset. Ndak pernah ado Ajo Lamiak deh. Danga, danga, Pak. Tapi banyak usaho, tapi marok gift juo, malu den. Tago den baco tapping ni, Pak. Mangkonyo ang pakai utak ang tu. Selama fasilitas masih diwadahi oleh TikTok, dimanfaatkan. Manga awak barkacamuk di situ ciek? Sia pakak tu yo. Payah. Payah lawan di Nindua tu mah, yo. Urang pakak yang indak nio memanfaatkan lah diagiah ladang untuak mancari pitih. Tu mantang-mantang lah ado usaho, tu bodoh jo lai. Mati lah. Alah, anam. Alah, alah, alah. Lamiak sagitu. Saiko poin bara ka WD ka lamiak. Iyo, itu kecek. Jaleh lah. Poin ka lamiak 24, satu lah panek mambuka carito. Dan indak jo mandapek banyak kamagialan jo bini e tu. Rafli, lanjo bini tu di 2000. Godok-godok se ndak tawali doh. Iyo. Iyo, lanjo bini yang di lua itu. Apo nan lanjo bini, lamiak, alah tu lamiak, jan sok-sok jo lai lamiak, lamiak. Iyo, beko men baa bali Softex. Iyo. Men bini baa bali Softex. Ndak mungkin ge pakai kantong asai dah. Iyo. Daripado dapek laki mode ko, maka bialah ndak balaki, eh. Punyo cicak mailang ka tangah aia. Iyo, nyo cosok galak. Sabananyo mah, nyo cosok galak jo penonton e, Kak. Padahal ati lah padiah mah, Kak. Ndak ado padiah. Dek baco tapingan gua, den kalau den baco tapingan Yuki sakik ati gua, Yuki. Urang ko parang kawin. Kalau ang ka bagunjiang jo penonton ang, ang live surang. Lah, ang tu lah batuiknyo main Facebook lah, Miak. Kalau baco-baco komen mah, ambek ka Facebook ang. Den mambaco kan. Nyo mambaco tentang kau, tapi aden nan malu gitu, ha. Ang malu, samantaro iduik den sanang lo, lamiak dibandiang ang. Indak. Dibandiang, caliak baco urang ko, ha. Iyo, ni, iyo lah, urang ko, ha. Oi, li tau ang. Dek samakin urang tu mambenci den, samakin naiak razaki den. Antah bisa minjam pitih ge ka den. Alah tu lamiak. Nio bagunjiang jo penonton ang, ambae live Facebook ang. Ambae live Facebook. No comment, Kak, yo kirana. Baco-baco komen urang. Itu urang tando-tando urang kanai mental yo, guys. Ade mah. Ang tahu kan bara penonton den, bara lo tapping den di siko mangecekan waang ah. Ndak peduli den sabuik doh, soalnyo mah gunonyo den mambaco ndak ado. Ah, guno den baco. Den sabuikan paja tu ndak ado pitih untuak maagiah nafkah bini doh. Den sabuik mode tu misalnyo, karena gunonyo apo? Ang emang lah tahu urang buruak ang. Baa tahu urang buruak den. Ndak paralu den perjelas tu. Emang den agiah tahu lo, kalau bara ka den agiah piti bini den tu, emang den agiah tahu lo umum tu. Samo, bisa manjawab model tu. Tu harus lo ang tahu, baa kehidupan sabana den.